Biasanya pagi buta udah mangkal, Bang. Ah, gua habis muter-muter, keliling-keliling. Nah, tempatnya Teddy, Oh. tempatnya Jalal. Wah, jadi ganti motor dong. Ya maunya sih begitu, pengen ganti motor. Cuman tawarannya pada gila. Gila gimana, Bang? Masa motor gue cuma dihargain yang satu 500 ribu, yang satu lagi nawarnya 300 ribu. Itu kan namanya ngeledek. Itu bener gila, Bang. Makanya si Jalal, Deh, maksud saya gila aja itu motor abang masih ada harganya. Lah masih ada harganya. Sembarangan aja lu ngomong. Ah, Bang, masih untung motor abang ada yang nawar. Coba kalau ditukar sama kuaci, naik motor kagak, ngemut mulu, Bang. Sembarangan lu.